Nambat 47. Ka kilamet hunin hong hih lo. Damlohna panin damna a ngah numei khat in teci panna nei hi. A beisa kal nih lai-in ka dam kei a, zato ka pai hi. Ka kilametna bangin siavuanpa in hong hih mahmah lo hi. Ka kilamet nawn loh sawtpi khit ciangin siavuanpa in hong hih in Pasian hehpihna tawh damna ka ngah kik hi, ci-in teci panna nei hi. Hun khat lai-in Zalui-ah pawlpi min tawh camp kinei-in kal khat sung ding bang kingiakngiat hi. Siate in a mimal in khatkhat in gupna thu counselling neihpih ngiatngiat uh hi. Nipi ni kikhop kik ciangin pianthakna a ngah mi pawlkhat in teci panna hong nei ciat uh hi. Nungak khat in zong teci panna nei-in hih bangin hong gen hi. A beisa in ka nuntakna kei-a ka kisasa hi. Siapa in gupna thu hong genin ka sang thei pah kei hi. Gamdaihna mun tungtun omna gei khatah siapa in hong hihhih hi. Lai Siangtho hong simpih zel in sawtpi hong hih khit ciangin kei zong ka sang thei hi. Siapa tung le i biak Pasian in minthanna ngah ta hen, ci-in teci panna nei hi. A gennop uh thei mahmah napi hangin a kilawmzaw kammal, a hoihzaw kammal om thei ding hi. Deihna kibang veve a kilawm kammal zat thei, zang thei leng mite lungsim sukha thei, sukha se diak hi. Nambat 48. Mihai kibang thei. A lungsim manpha lo mi khat hih bangin thu dong uh hi. Nang bang hun nuamsa pen leitungah, ci-in dong uh hi. Hih lungsim manpha lopa in nop ka sak hun maw, huihpi hong nung hiauhiau dingin humpi sahangte hong hawk, hong ham hiauhiau hun mah ka lungnop a nop pen hun hi. Tua hun mah nuamsa penpen ing, ci hi. Mihai kihi khin lo napi mihai bangin i om hun om thei mawk hi. Job zi in a pasal Job kiangah dam loin a om ciangin, na Pasian samsia ve, a cih ciangin Job in mihai bangin pau kei in, ci-in na tai hi. Job zi bel mihai hi lo napi in mihai bangin pau hi. Mi pawlkhat zong ama kampau dingin kilawm lo i sak, kilawm i sak loh a hai, a hai na hia le i kicih hun om thei hi. Nambat 49. A tapa pil ding deihsak lua. Papi khat in a tapa hih bangin thu hilh hi. A tapa in pilna a neih ding deihsak lua mahmah ahih manin, boih aw, pilna hanciam in maw, pilna sangpipi nei in, nei in, hi lecin na zuau ahi zong, na phuahtawm, na gen nangawn zong miten Halleluiah, hi lua, man lua hong ci lel ding uh hi. Pilna hanciam in aw, boihboih. Nambat 50. Hih pah o le lawm. Kitenzawh a sawt nai lo nupa inntuan thak khat om hi. Sun khat amaute gel a omkhop laitak sik, a omkhop laitak kigin neih lohpi-in a lawmpa khat hong hawh dihdih hi. Thakhatin inn hongin kua teng om na vua a cih leh a lawmpate nupa a inn lim lupna khan hi lo, a inn limah a omkhop laitak uh tawh kituak lian hi. Inntekpa zong a maizum lua-in a cih nading thei pak lo ahih manin, e lawm, hih pah o, hih pah o leh ci pah ziau. A mun a mual zui-in i gamtat theih kei leh kimaizum lawh thei ding, thei hi. An zong a mun a mual zui-in i cin theih kei leh bangmah i lawhtak kei dinga, a hun zui-in khai na tuh theih kei leh bangmah na at kei ding hi. Nambat 51. Ka mit tawh ka muh hi. Nupi nih lo kuankhawm uh hi. Na a sep kawmkawm un a lawmnu in a veihsang sim hi. Veihsangnu in, lawm, nang na veih pek nam a cih leh pek lo ci-in khem hi. Amah zong a hehsuak lua mahmah ahih manin, veih pek mah teh hong khem ken, na taw ah na veih a pai ka mu hi, ci suk giap. A man pek lo lua mahmah ahih man ahih cianga na veih ka mu hi ci giap, veih mu thei nu, veih mu thei hi nu bek a om pak suak. Nambat 52, ak a tam leh ken an tam pia ning, an tam pia ing. Ni thum ni-in siapa khat sermon dingin biakinn pai hi. Guahzuk tawh kituak ahih manin mi hong pai mel lo hi. Siapa in mi hong pai kei leh ei a om sunsun tengin thungetna nei khawm ziau lel ni ci hi. Kikhawm hong pai Piarate innkuan le mi thum khawng bek kikhawm hong pai uh hi. Hong paite in, "Siapa aw, bangbang ahi zongin mi bia hi lo i hih ciangin ahi thei bangin na kiging in, bangbang thu hilhna hong nei veve in," ci uh hi. Siapa zong kikhop ngei mah bangin thuhilhna hong nei-in, siapa in tha ngah mahmah lel ahih manin nai khat val bang sermon na nei hi. Hun man ciangin amau a om thei teng mah kinotseh lingling uh hi. Khatpa in siapa hopih hi. "Sia aw, tuni tha ngah mahmah ing. Sia aw, ken maw, ak an ka piak ciangin ka ak a tam le an tam pia, ka akte a tawm le an tawm pia ing," ci-in ciahsan hi. Nambat 53, a chengpu. Tangvalno khat zingtho hak lua ahih manin a nu in va phong hi. "Ni sang khin lua mahmah ta," a cihna lah hi sam lo a, a cihna lah hi sam lo a, "A bangci peuhmah na hia?" a cih leh a tapa zong kisuang lua mahmah kawmin, "Nu aw, na ngai dih ve, ka mang a maw?" Nu bawhlung kisui-in a nih tuak un a kidin, a nih tuak un a kidin uh. Tua ciang khawlpah le ahi ding hi ven, a chengpu sui lai vet uh in, "Tua ka etna hanga a tho hak hing nu aw," cih tawh a nu ma et kik seisai.